Di tengah hujan lebat, seorang bapak terekam santai buang sampah rumahnya ke aliran air di lorong sempit. Satu kantong plastik penuh sampah dibuang dan dibiarkan hanyut ke jalan raya. Padahal ada pria lain yang menegur, tapi si bapak malah hanya senyum seolah nggak salah apa-apa. Sampah itu jelas menyumbat saluran air, tapi nanti giliran banjir, yang teriak paling keras ya orang kayak gini. Miris, ini bukan soal pemerintah, tapi soal mental kita sendiri. Pernah lihat kejadian kayak gini juga? Coba share di komentar, biar makin banyak yang sadar pentingnya buang sampah pada tempatnya.